Saya mohon kepada keenam yang sudah mendahului dan dipanggil oleh Tuhan, tetapi dengan diantar oleh yang hidup, maka itu ada syair dari penerima dan penjemput. Untuk pertama dari pengantar dulu, yaitu Bapak Markus Migu. Baik, kalau begitu penerimaan syair utama adalah Bapak Panapuan Bambang Midi. Setelah itu terimanya oleh Bapak, diserah oleh Bapak Markus Migu. Oleh karena itu acara kita mulai dengan syair adat yang sudah dilakukan oleh leluhur kita. Memilih yang saya hormati untuk melakukan syair adat. Baik, disambut oleh Bapak Markus. Atro nian tanah lima bau koloro bulan lor bau lima bau plagi maring kolor bau getur au tanah buru poko paena lusi lima au di te dunde dundi pamai kotoro bolo di pabawo Tirinu purata utu kotoro gete ata lima rimudi panotena mau mau kotoro na bino bino rimudi lorati otor tokolo rakora kragure we damu e umalora ko minta matua goto toplana kagoto so badoi timur minko e okote abena goluar. Sama sama jawab perintah iri lau aina bunga bai norang masina ira ireta we dua tahimur mikombo ana tadi agema kuya unggera di kodana unggera tadi yo narupat yo matiko ba abilam unu yo pai pai ko yo me go lai nian duduk kalamai kota na nene boja maunian batu uanura kota na ai pu peru ada di mori mindi demi kote abe andi golo puneng itan unem berkuateni da para dede omi wali wai ko beleng lima wali humal orang tako wali tua butun mau mari miule aku miule umoga ide une pa punen boer konai ba parat lele lalan hawa iha kote na gapunga uena hawari tadi kokerana putotan malupa habari kahulin harot idoe uya wali geradi kodana wali padi. Baik, acara yang berikut kita diiringi dengan musik dan disertai dengan penari. Tetapi sebelumnya saya sampaikan, diiringi dengan musik suling ini disamakan dengan penari sehingga bercocokan, sehingga jangan ada keselisihan. Sehingga itu dengan susunan-susunan seperti yang tadi, yang para leluhur yang sudah kita sampaikan tadi itu, yang pertama Bapak Sekretaris, yang kedua Bapak Tona, yang ketiga Bapak Ibu, yang Bapak Bara, yang kelima Mama Tere, yang keenam Mama Susa. Dengan penerimaan tarian ini dengan batas sampai dengan ada batasnya bambu di situ. Setelah itu kita selesai dengan musik, baru kita lanjutkan dengan wadang saja. Mulai dengan musik. Kita menari senang tetap dulu masuk. Menari di tempat dulu, ada berapa menit dulu. Mari tempat dulu kita akan menyimak benar bahwa kita benar-benar menerima. Lama Sukosono, lama Tulus Nugu, lama Bernardus Barang, Ina Babu, Ina Sisar. Welang kawan Andi Noranba, Aifwa di Noranba. Baik terkenang saya, Mai Bobo, Berinora, Maha Kepan. Ami di Mora, Berinora, Ami di Sahibora, Mahindura. Mahindura, Lulebo. Sama Sona, sama Migo, sama Gareng, Ina Babu, Ina Sisa. Aidan Andi Merengga, Mauro Gareng Soban, Sinamura, Otoba, Angkai. Sama Sona Tunggu.